Eirian dwi a chroeso i uned 19 y cwrs Sylfaen. Heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar orchmynion, commands. Da ni wedi gwneud hyn o'r blaen yn y cwrs mynediad, felly da ni'n mynd i ddechrau efo dipyn bach o adolygu. Da chi'n cofio, efo gorchmynion chi, da ni'n adio wch i'r diwedd. Iawn? Felly, da chi'n cofio you will be, mi fyddwch chi, wel mae'r un fath, iawn? Felly, da ni'n gallu defnyddio wch ar ddiwedd y gair. Okay? Weithiau, da ni'n colli llythyren, ond peidiwch â poeni, byddwch chi'n dysgu hyn, iawn? O'r gorau. Felly, codi, triwch. Codwch. Ffonio. Ffoniwch. Rhedeg. Rhedwch. Aros. Arhoswch. Eistedd. Eisteddwch. Reit. Dipyn bach wahanol. Mynd. Ewch. Iawn. Da iawn. Okay. Dwad. Dwad yma. Dewch. Dewch yma. Gwneud. Gnewch. Iawn? Okay. A bod, dipyn bach wahanol. Byddwch. Byddwch yn ddistaw. Byddwch yn ofalus. Da chi'n cofio? Reit. A hefyd, troi. Trowch. Rhoi. Rhowch. Felly, da ni'n mynd i edrych ar 3 gair newydd yn uned 19. O'r gorau? Ddim yn anodd. Mwynhau. Mwynhewch. Triwch chi. Mwynhewch. Iawn. Cyfieithwch. Enjoy your food. Mwynhewch eich bwyd. Enjoy the game. Mwynhewch y gêm. Enjoy the class. Mwynhewch y dosbarth. Enjoy the weekend. Mwynhewch y penwythnos. Iawn? Reit. Gwrando. Gwrando. Fel mwynhewch, gwrandewch. A chi? Gwrandewch. Listen to Radio Cymru. Gwrandewch ar Radio Cymru. Listen to Radio Cymru 2. Gwrandewch ar Radio Cymru 2. Listen to the song. Gwrandewch ar y gân. Listen to the tutor. Gwrandewch ar y tiwtor. Iawn? A'r trydydd gair ydy gadael. Eto, mae'r e yna, iawn? Gadewch. A chi? Gadewch. Oh, beth am leave the dishes? Gadewch y llestri. Leave the ironing. Gadewch y smwddio. Leave the room. Gadewch y stafell. Iawn? Felly mwynhewch, gwrandewch, gadewch. Hapus? Reit. Rwan ta. Da ni'n mynd i edrych ar y gorchmynion yn defnyddio ti. Iawn? Ffrind neu.
blentyn. O'r gorau ti. Rwan, da chi'n cofio? Mae'n hawdd, iawn? Codi, chi, codwch, ti, coda. Felly, newid yr wch i a. Iawn? Mae'n gweithio bron bob tro. OK? Reit, felly, ffoniwch. Ffonia. Eistedd. Eistedda. Rhedeg. Rheda. Aros. Arhosa. Gwneud. Gwna. Iawn? Gwna baned i fi, enghraifft. Yeah? Gwna dy waith cartre. Gwna. Yn gorau? Rwan, da chi'n gwybod hyn, mae mynd a dwad dipyn bach yn wahanol. Rwan, efo mynd, mae yna ddau ateb posib. Gwrandewch ar be mae'r tiwtor yn deud, iawn? Achos mae'n wahanol mewn llefydd gwahanol yng Ngogledd Cymru. Iawn? Y dewis ydy cer neu dos. A mae'r ddau'n iawn. Cer neu dos. Iawn? Os da chi eisiau cofio'r ddau, da chi'n medru deud dos i'r dde, cer i'r chwith. Iawn? Ond sticiwch at un, yr un da chi'n clywed gan eich tiwtor. O'r gorau? Felly, mi newch chi glywed dos a cer. Efo dwad, dwad yma, dim ond un. Tyrd. Triwch o. Tyrd. Tyrd. Tyrd yma. Tyrd yma. Reit, cyfieithwch. Come to the concert. Tyrd i'r cyngerdd. Come to the game. Tyrd i'r gêm. Come to the class. Tyrd i'r dosbarth. Iawn? Come in. Tyrd i fewn. Iawn? Hapus? Greit. Take, cofiwch, ydy mynd a. Mynd a. Triwch chi. Mynd a. Iawn? Mi newch chi glywed cymryd hefyd. Iawn? Am gymryd tabledi, cymryd gofal ag ati. Cymryd ffisig, ia? Ond os da chi'n mynd a person, mynd a rhywun, da chi'n deud mynd a. Neu mynd a rhywbeth i rywle. Iawn? Mynd a'r car i'r garage. Felly, sut da chi'n deud take the car to the garage? Cer a'r car i'r garage. Sut da chi'n deud take the children to school? Dos ar plant i'r ysgol. Yeah, mae'n dibynnu. Hapus? Os da chi eisiau deud bring, da chi'n defnyddio tyrd. Okay? Felly, tyrd ar llyfr i'r dosbarth. Yeah? Tyrd ar llyfr i'r dosbarth. Sut da chi'n deud bring the book here? Tyrd ar llyfr yma. Iawn? Sut da chi'n deud bring the file here? Tyrd ar ffeil yma. Bring the letter here. Tyrd ar llythyr yma. Iawn? A dyna ni. Felly, dwi eisiau sôn dipyn bach am y treiglo. O'r gorau? Iawn? Da chi'n gwybod pan da ni'n deud I bought a book? Iawn? Mae yna ddau opsiwn yn does, dwy ffordd. Da chi'n gallu deud mi nes i brynu llyfr neu mi brynes i lyfr. Rwan, mae'r treigliad mi brynes i lyfr achos bod prynu yn ffurf ddurf, mi brynes i. O'r gorau? Wel, mae gorchmynion yn ddur hefyd. Iawn? Felly, da ni ddim yn defnyddio'r ffurf hir. Da ni'n deud prynwch lyfr. Da chi'n treiglo. Pryna
lyfr. Hapus? Felly, mi wnawn ni ymarfer hwn rwan yn defnyddio prynwch neu pryna. Hapus? Felly, edrychwch ar y lluniau sydd yn fama a dudwch pryna a wedyn y peth. Iawn? Llun 1. Pryna lefrith. Llun 2. Pryna gaws. Llun 3. Pryna lyfr. Llun 4. Pryna flodau. Iawn? Ond peidiwch â phoeni gormod am y trigliadau. Iawn? Felly, y geiriau newydd da ni wedi dysgu ydy mwynhewch, gwrandewch, a gadewch. A hefyd, yn y tŷ, cera neu dosa, a tyrd. Tyrd yma. Cofiwch, os da chi'n mwynhau'r fideos yma, maen nhw gyd ar YouTube Dysgu Cymraeg. Welai chi yn yr uned nesaf.